Ma arvan, et nüüd me võime edasi minna ja natukene rääkida ka sellest tõesti sellest viimasest perioodist, kus see 38. aastal kogu see õppekava käivitus. Noored asusid täie rauaga õppima ja nende õppejõud olid ka juba suures osas kõik eestlased. Õppetöö oli selgelt eesti keeles, õppevahendeid hakati järjest avaldama ja hakati tegema ka esimesi teaduslikke uurimusi. Ja vaat selles valguses võib-olla sa natukene räägid ka sellest, kuidas nad neid ühise tegevuse raames neid erinevaid finantsasutusi uurisid. Kas sa oled seda ka natukene rohkem vaadanud, kuidas teda tehti? Tähendab, ma arvan, sest me natuke hiljem räägime, sest see on üks selliseid nii-öelda koondeid, milleni välja jõuti. Aga nüüd me jõudsimegi siis sellesse järgmisse põlvkonda. See on see kolmas põlvkond ja siin on jälle huvitav öelda, et nad on väga selgelt sündinud sisuliselt kõik ühel kümnendil. See on 20. sajandi teine kümnend ja sealt tulevad väga-väga põnevad nimed. No põhimõtteliselt mina eristaksin siin kolm sellist suunda või kolme liini. Esimene on siis see seltskond, kes valis oma tuleviku nii-öelda akadeemilises maailmas ülikoolides, kes siis kaitsesid oma graadid ja seda siis läänes. Ja siin, no mina olen nende jaoks välja toonud kolm nime. Üks on Hans Ronimois. 1930. aastal asus õppima Tartu ülikoolis majandusosakonnast, tol korral 33 lõpetas, 37 tegi magistri. Ja ma söandaks öelda, et Hans Ronimoisi võiks Ragnar Nurkse järel paigutada siis selles maailma majandusteadlaste hierarhias eestlaste seas nii-öelda teisele kohale. Kui Nurks oli absoluutne tipp, siis Ronimois oli päris kindlasti kõrgliiga. Ronimoisi karjäär möödus Vancouveri ülikoolis. Enne seda ta oli kaitsnud Lionel Robbinsi juhendamisel London School of Economicsis doktori, mis on väga kõva sõna nii kooli poolest kui ka juhendaja poolest. Ja ka aja poolest. Ja see on 40-ndatel, aga kahjuks ja minul ei ole õnnestunud nii-öelda neid tema doktori jälgi üles leida. Ma olen lugenud lihtsalt kirjavahetust, kuidas ta meeleheitlikult püüdis avaldada raamatut pärast sellest, mis ta tegi. Ja kuidas see ei õnnestunud 45-6. Aastal ja kuidas siis ta ikka rääkis, et see on ikka tähtis avaldada ja püüame leida rahastust, aga see ei õnnestunud. Nii et jah, Ronimois oli siis hiljem Vancouveri ülikooli professor, aga mitte majandusteaduskonnas, vaid ta oli slavistika alal. Aga mis on väga põnev, mida on öelnud nobelist Robert Mondell, et ta õppis Hans Ronimoisi käest rohkem majandust kui kõigi teiste ülikooli majandusõppejõudude käest kokku. Ja mul on muidugi olnud õnn 98. aastal 4 tundi rääkida Mondelliga. Jõudsin viia teema Nurkseni, aga Ronimoisin ma tol korral ei osanud teemat viia. Ja ka Mondell ei tõstnud tema nime ülesse. Nii et sellest on mul tohutu kahju. Nii, teine mees, kellest me peaksime rääkima nii-öelda akadeemilise suuna peal, on Olgret Aule, kelle karjäär, teaduslik karjäär möödus Saksamaal ja ta elas 99-aastaseks, nii et suri 2015. Nii et tema tegi oma doktori 53. aastal Kölnis ja vaat siin kolmas mees oleks siis Leo Kuus, kes samuti kaitses doktori, no see oli 41 Münchenis, aga ta nagu päris sellisesse ülikooli majandusteadusesse seda välja ei jõudnud. Ja ma mõtlen ühe kommentaari lihtsalt, et kui me nüüd räägime nendest väga erinevatest majandusteaduskonna lõpetanutest või seal õppinutest, siis rõhuv osa neist kõik tegid oma elutöö hoopis väljaspool Eestit. Ja see on näiteks see sama Aule lugu, tema oli IFO instituudis tööl Münchenis väga kaua, oli väga tunnustatud ka väliseesti seltskonnas Saksamaal ja aktiivne inimene Ronimois Kanadas ja me võime siin palju nimesed lugeda ja kui nende elulugusid vaadata, siis peaaegu kõikidel on mingi riik, mis ei ole Eesti. No vaat ja nüüd me jõuaksime siis selle teise liinine, see on eelkõige siis Rootsis
ja ka mõnes teises riigis tegutsenud nii-öelda majandusteadusliku hariduse saanud eestlased, kes jõudsid oma kirjutistega ka serva pidi nii-öelda majandusteadusesse. Ja siin ma tooksin esile sellised nimed nagu Arvo Horm, 38 lõpetas, siis Endel Kareda, kes lõpetas 39, siis meile võib-olla kõige tuntum Rudolf Jalakas 1942 lõpetas, siis Harald Martin Nurk, kes lõpetas tegelikult Helsingis, aga õppis Tartus 36-40. Ja siis võib-olla nagu ütleme juura poole pealt tuua Martin Kuldkepa, kes 44 kaitses majandusmagistri Tartus. Nii et see on ka jälle omakorda väga, väga tugev rida. Nii et... Ja ma jällegi tooksin sealt nagu esile muidugi Rudolf Jalaka selles mõttes, et tema oli see, kes lõpetas majandusteaduskonna veel sõja ajal praktiliselt. Ja kuidas ta läks Rootsi ja kuidas ta ütles, et kõik, mis meil minevikus oli, oli väga halb, aga nüüd me peame nagu edasi pingutama. Ja ta oli hästi tahtekindel ja jõuline mees, kes jõudis välja ju Handelsbankeni peaökonomisti ametikohani ja kes oli majandusteaduskonna lõpetanuna tegelikult Rootsi ühiskonnas üks kõige tunnustatum majandusekspert, keda televisioonis kuulati, kelle kommentaarid olid raadios oodatud ja kes õppis rootsi keele nii hästi ära, et parandas rootslaste töid eestlasena ja ütles, et see ei ole õige rootsi keel. Ja muide, ta oli Uppsala ülikooli audoktor. Nii et ka nii oli võimalik ja muidugi tähendab siia juurde me peaksime märkima ka seda, et tegelikult ju ka Eduard Pommi karjäär jätkus Rootsis ja ka Edgar Kanti karjäär jätkus Rootsis. Ainult, et probleem oli ju selles, et seal oli teatavalt, et misugune nii-öelda klaaslagi oli ees. Et heal juhul jõuti lektorini ja Edgar Kant oli selles suhtes erand, kes nii-öelda oma karjääri lõpuks saavutas üheks viiaastaseks perioodiks nii-öelda professori koha. Ja võib-olla siis nüüd see kolmas liin, millest ka me mööda ei saa minna, need on need, kes 30. aastatel õppisid või vähemalt alustasid õppimist Tartus majandusteaduskonnas või majandusosakonnas ja kes jäid Eestisse. Ja vaat siin ma tooksin välja tinglikult 4+2 nime, ehk kokku 6 nime. Esiteks Velo Tarmisto, kes alustas 1936, kaitses doktori ja lõpuks oli ka akadeemik. Teiseks Kaljo Kask, samuti alustas 1936-88, kaitses samuti veneaegse majandusdoktori kraadi. Siis kolmas mees, kes jõudis ka professorini, oli Karl Felix Sauks. Ja neljandana ma märgiksin siis Albert Kadaku, kes oli nii Tartus, aga põhiosas oli siis tollases Tallinna Politehnilises instituudis õppejõud ja kes oli tegelikult nii-öelda Tartu ülikoolis õppinutest, majandusteaduskonnas õppinutest esimene, kes siis kaitses kandidaadi kraadi. Ja ütleme Tarmisto ja Kaljo Kasega olen ma ise väga palju kokku puutunud ja seda just majandusinstituudis oma siis ligi 20 aastat kestnud nii-öelda sellise akadeemilise karjääri jooksul ja ma seandan öelda, et Kaljo Kask jättis minule tollase majandusinstituudi teaduritest kõige sügavama mulje. Tähendab, tol korral ma ei saanud aru, et milles nii-öelda tema võlu on, aga see oli see, mille ta tõi kaasa Tartust. Kaljo Kask lõpetas muide esimest, ta on kaks korda lõpetanud Eestis nii-öelda majandusteaduse kõrgharidusena. Esiteks Tartus 1942 kiitusega ja teiseks siis Tallinna Politehnilises instituudis 1947, sest seda 42 lõpetamist ei tunnustatud. Ja siis paneks siia juurde veel kaks nime. Üks on Leo Tiik, kes oli siis
nii-öelda krooniline õppejõud majandusteaduskonnas, kuigi ta oli geograafia osakonnas ja majandusgeograafia kateedris õppejõududena kirjas, aga geograafidel oli ta suhteliselt võõras isik, aga majandusteaduskonnas oli ta oma. Ja teine, see on siis Salme Nõmmik, kes õppis majandusteaduskonnas 1929-33, lõpetas majandusteaduskonna ja kellest sai siis hiljem majandusgeograafia kui eriala ülesehitaja Tartu ülikooli siis teoloogia geograafia teaduskonnas või siis geograafia osakonnas. Nii et need on need nimed, kellest ei saa tegelikult üle ega ümber ja nad on tegelikult kõik on väga, väga põnevad isikud. Ja no selles mõttes, kui nüüd vaadatagi, ma lugesin seda Vello Tarmistu raamatut üle ja seal on sul väga ilus Daniel Palgi tsitaat, mis ütleb umbes niimoodi, et kui sa tahtsid ikka nagu selle raha ja rikkuse juurde ja panganduse juurde ja töökohti saada, siis sa läksid Vironiasse. Kui sa tahtsid valitsuse ja võimu juurde, siis sa läksid Fraternitas Eestikasse. Ja kui sul oli siis muidu nagu huvitavaid selliseid kontakte vaja, no siis läksid EÜS ja teistesse seltsidesse. Mõte oli umbes selline, mis ütleb ära, et Vironia oli selline korporatsioon, mis ühendas ikkagi väga palju reaalselt ärimehi, praktilisi ettevõtjaid, nii et no seal näiteks ma mäletan Loruppi nimi oli sul seal kirjas ja sellised mehed olid kõik Vironia liikmed ja loomulikult kui sa olid selles korporatsioonis, siis ka see tööpakkumine ja tööpörs oli siis täpselt samamoodi nagu ta praegu on, et saadi seal kaubale ja leiti endale sobivaid tuleviku töökohti. No võt, ma siin selle sama Tarmistu raamatu järgi saangi nüüd meelde tuletada, et ütleme, Eesti ministritest olid siis Vironias Oskar Amberg, Karl Ipsberg, August Kerem, Peeter Kurvits, Karl Selter, Leo Sepp, Nikolai Viitak, Anton Teetsov. Ja no, väga põnev on just see 36. aasta, tähendab 36. aasta nii-öelda see soetus 1936-2 ja mul õnnestus saada see pilt, võtame selle soetuse pilt ja selle peal me näeme, et 36. aastal liitusid Vironiaga sellised mehed nagu Vello Tarmisto, Karl Felix Sauk, Leo Tiik, aga ka Roman Toi. Ja Harald Martin Nurk, samuti Martin Kuldkepp. Väga suur osa nendest, kelle nimed siin varem juba esile tõusid, liitusid tegelikult Vironiaga. Ja no selle juurest on nüüd võimalik ka minna tegelikult natukene sujuvalt üle ka selle juurde, kuidas üldse üliõpilased sellel ajal õppisid, mis moodi see kõik oli korraldatud ja mida nad tegid, et sellest me ei ole veel midagi rääkinud. Ja no, Tartu ülikoolis oli õppemaks ja õppemaks oli suurusjärgus 60 krooni semester. Ehk 110, no, seal olid soodustusinnad, et kui sa maksid korraga ära, siis said 110 krooniga aastas õppemaksu makstud. Ja siis see sama Leo Tiik on oma mälestustes ilusti kirjutanud, kui palju tema sai palka, kui ta käis tööl ja temal õnnestus saada tööle niimoodi, et tema kuupalk oli 60 krooni. Ja selle 60 krooniga oli siis niimoodi, et kui ta siis selle jagas iga kuu peale, siis ta sai, ütleme, ära maksta sellest õppemaksu. Siis üür oli seal kuskil 25 krooni juures. Et ühesõnaga ta sai kuskil 30 krooni kulustal iga kuu ära selleks, et maksta ära õppemaks ja elamine. Ja siis jäi veel üle umbes nii palju raha, et nii kui ta ütles, et kui päevas ühe krooni toidu peale kurutasid, siis sai hästi hakkama. Ja tal olid kõik suppi hinnad seal kirjas, mitu senti maksis seal supp ja praad ja... Ja seal oligi nii, et noh, supp oli seal mingi 10-15 sendi juures ja ühesõnaga üliõpilane sisuliselt sai lõunasöögi kuskil 5-60 sendiga võis saada hakkama.
Nii et selles mõttes võib öelda, et noh, et see igapäevane kulu võib olla, kui oli üüriraha, ütleme seal 30, ütleme 20 krooni ja toiduraha veel 31-50 krooni kuus oli juba korralik nagu selline elu. No jah, aga siin peaks ütlema ka, et lõpuks tiigil kulus 11 aastat, et õpetada Tartu ülikool. Nii et seal oli ka see, jah, milline see rahakott oli, sest noh, ütleme, et Vello Tarmist oli lihtne. Tema isa oli Õisu piimanduskooli direktor. Kaljo Kasse isa oli ka päris arvestatavate tuludega mees. Mingis mõttes ka 30. aastatel, 20. aastatel oli majandusteaduskonnas see seis, kus need, kes õppisid, käisid suures osas kõik tööl. Nad lihtsalt muidu ei saanud. Ja sellest tulenes ka see, et nad ei suutnud oma neid eksameid ja arvestusi õigel ajal ära teha ja venis õppetöö. Ja siin noh, praegu oli see 11 aastat, aga keskmine, mida Eduard Poom oma artiklis välja tõi, oli niimoodi, et sellel esimesel faasil kuni 30. aastateni keskmine õppeaeg ei olnud mitte kolm, vaid oli kuskil 5-6. Ja peaaegu kaks korda sama kaua õpiti, kui nagu oleks pidanud. No jah, ja kui nüüd vaadata näiteks ütleme lõpetanute ja majandusosakonnas või siis majandusteaduskonnas õppinute arvu suhet, siis see ei ole sugugi ei 1-4, ei 1-5, vaid see hakkab kusagil seal võib-olla 1-8, 1-9 peal isegi. No neid majandusteaduskonna õppijate arve ma ka uurisin ja kõige kõrgem oli see minu arust 1926. aastal vist, kus oli 935 üliõpilast. Ja lõpetanud arv oli kuskil 30. Ja no, no siis oli umbes nii. Ja, aga noh, ütleme niimoodi oli, et seal 20. algul oli tohutu buum, kaubandusosakond oli väga populaarne, 600, 700, 800, 900, siis ta stabiliseerus ja 30. oli stabiilselt 800 üliõpilast. Nii et selles mõttes on praegu meie majandusteaduskond täpselt sama suur, nagu ta oli 30. aastatel. Ka meil on praegu 800 ümber. Aga mis oli sellel ajal teisiti? Keskmine lõpetajate arv. Ka selle tõi Poom oma artiklis välja. Ta arvutas üle kogu perioodi keskmise lõpetajate arvu. See oli 58. No võt, me jõuamegi sinna suhteni. 58 lõpetanud ja 800 õppijat. Jah. Proportsioon on nende vahel. Ja see ongi see 8-9 kordne umbes. Ja selline see majandusteaduskond sellel ajal lihtsalt oli. Ja loomulikult oli selle taga see, et ühelt poolt oli vaja teenida lihtsalt elatist ja teiselt poolt oli ka see, et ega sellel ajal ei olnud ka see nii, noh, ütleme, keeruline, et ülikoolis võetigi seda suhteliselt rahulikult, et osad ei lõpeta õigel ajal ära, neil oli võimalik pärast maksid eraldi eksamitasu, said teha selle ja ma unustasin siin veel ära öelda, õppemaksule lisaks tuli veel praktiliste tööde eest eraldi maksta ja ka eksamitasu tuli maksta. Nii et see sellel ajal ikka mõeldi vägagi tõsiselt, kas ma lähen eksamit tegema või ei lähe, sellepärast, et kui sa ebaõnnestusid, siis raha oli lihtsalt maha visatud. Aga ma summat tõesti ei mäleta enam, aga see oli kuskil 1-2 või mingit selline. Noh, ütleme, eksam oli natuke rohkem, aga siis oli ju veel ka vist see kord, et sa said nii-öelda ühe sessi jooksul ainult ühe korra eksamit teha. Kui sa läbi kukkusid, ebaõnnestusid, siis peab tulema järgmine aasta tagasi. Ja seal oli veel ka, tol korral oli, et üliõpilaste jaoks ju jagatud ained selliselt, et kui sa tahtsid saada cum laude lõpetamist, siis olid kindlad ained, kuskil ütleme, 5 ainet, kus sa pidid saama nii-öelda parim rahul olev. See on maksime suficit. See oli väga huvitav ja see oli see nõue. Ja teisalt oli ju ka kehtis ju see põhimõte, et sa ei pääse magistriks, kui sa ei ole lõpetanud kiitusega. Just. Ma ei tea, kas see oli nii-öelda absoluutne nõue, oli. Aga praktikas ta selliseks kujunes, et kõik, kes kaitsesid hiljem magistri, olid lõpetanud ka cum laude. Oli ja seal oli, ma lugesin ka seal neid nõudeid, missugused ained tulid ära
teha ja missugusel tasemel, et cum laude saada. See oli väga nõudlik. Ja nüüd magistriõppe seisnes selles, et see, kes magistriõppes siis oli, tal oli nüüd terve rida aineid, mida ta pidi siis lugema või noh, õppima ja need pidi ta siis ära tegema ka jällegi vastava inde peale ja siis ta pidi kirjutama veel töö. Ja need kokku andsid siis talle magistri. Nii et magistri tegemine oli ikkagi väga nagu nõudlik ja selles mõttes, kui me praegu vaatame ja mõtleme, siis tollel ajal magistri tegemine oli ikka peaaegu nagu doktori tegemine. See oli ikka väga nõudlik tegevus. Aga võibolla siin ongi mõistlik teha üks selline täpsustus. Kui me võtame aja kuni 1940, siis selle aja jooksul Tartus kaitsti ära. Ainult kuus magistrit ja ne nimed olid Konrad Felix Kongo 1930, Eduard Poom 1933, Werner Valk 1935, Karl Inno 1936, Hans Ronimois 1937 ja Endel Kareda 1939. Ja Saksa ajal lisandusid veel kolm meest, Endel Krepp 42, Alfred Wenzel 43 ja Martin Kuldkepp 44. Nii et see valik, võtleme, see sõel oli ühtpidi üli tugev ja teistpidi muidugi no, tuleb ka tunnistada seda, et ikkagi võtleme, see õppejõudude no, tase või kvalifikatsioon, see oli alles nii-öelda loomisel. Ja kui vaadata neid magistreid, siis 30. lõpus ju hakkasid lugema seda küll külalistena või siis assistentidena Kongo, Valk, siis Ronimois. No muidugi, Poom tõusis 30. Lõpul professoriks. Tema seis oli natuke teissugune, ta oli ka eelmise põlvkonna mees, nii-öelda selle teise põlvkonna mees. Ja Karl Inno oli ka seal nii-öelda professori piirid. Nii et ega siin praktiliselt midagi võtta ei ole. Ja kui me räägime ütleme, doktorites, siis nii-öelda nimeliselt oli selleks hetkeks Eestis ainult kaks doktorit. Teeme niimoodi okupeerimise hetkeks. Üks oli Johanna Silde Rebane, Pärn 1911 ja teine oli Arkadi Rannes 1934 Fribourg. Nii et